Muhammadu khairul wara man jana mubashira shauki lil khairil bashari al-yasimi iliyatohari al-mustafa min mundore atohiril mundore yazdadu shauki kullama ayanduraku baniya mama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم. alakaba chantiki mandemu am tanga ni setiki masafa ka shetana torom indina wala da sanma min namna flanve amba zizala ni setiki masata ko barkai ka Allah subhanahu wa ta'ala ka deme ko nyini setiki masafa ka faranga. Assalamu alaikum. Am solke anga sababu nyumaka alaka kira nyanama Allah subhanahu wa ta'ala ya nyinanve kuna nyuma ndona wiye ko anga duko ke alakara bay. Assalamu alaikum duko ke alaka kira yoro am duko ka ngana wiye aka sogma dani ngana mununga sogma da bena alakara je nyonzana mo achama ana musoma ka sai ka duko kere alakara ba so dugo sanamo nyi ka sai ka duko kere alsalama forba jama kuluye namboro la am fol kere alsalama chama na musoma yi ka duko nyini alsalama ufe assalamu ayanza ma duko la ni mbara ina yango Allah subhanahu wa ta'ala kan deme ketani fota abeka ke ala nyira nyinni baraye ya rabbi alaka nanvo anzara ko kiyama. Ayuha al-ikhwa bal assalamu usikum bi taqwallahi al-azim malladhi yakun la dileko ayto nga janga sara Allah subhanahu wa ta'ala nyi wa uhadhirkum min ma'asiyatihi ad-da'iyati ila adhabihi al-alim. Assalamu alaikum mandeu Allah subhanahu wa ta'ala ko kwanga min dabla ayto nga zeko ka dabla lillah je an lahara kuna jab sorone ninde ya rabbi alkan nako ya ana bal asama bele jele wa alamu waffaqani Allah wa iyyakum as-sawaba. Assalamu alaikum man yabla pama temena ba fa ka dombe duko kenyere ye ka duko ke ayruye ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala kambe sababa makata an fotala. Assalamu ba fa ka don anni jalasul yawma fawqa al-minbar al-faqih maliki adenga anabal maka Abdullah kunta as-sikrabi member faqih maliki save malku bon ansaka kalamblo kono le olaqiya bi fadl al mawla jalla sha'nu jango nga dakurnya fladi setki masa akaf samandiya anaka bunya naka karama konnana kalmata shukri wa tarhabi li kafat al muslimin dakurnya flamen di bishuna assalamu alaikum abidi foli an barkada kunga assalamu fo ba jamakuluye alhamdulillah rabbil alamin man lam shukuri nasa lam shukuri Allah. Assalamu mama masaka mum barkada otigal mat saka hal Allah subhanahu wa ta'ala ya barkada folini barkada kunye haythu raja'tu saliman ghanima ma ikhwani min rahlati ad-da'wiyya التي قمت بها في هذه السنة من مالي إلى ساحل العاج. السلام يدكو كانيا يدكو ين السلام وفه namina wuli anvaw anangaram ko ka yamaru kono ni dina la se tamaye ka ba mali kono yakata korwari jamana ka assalamu ala sona tama wulla herala wandara herala zikra herala namanya ko salamu ya zama dukola o baralla ni ala sona ko ala salamu ka duko mina assalamu ni foli ka kan oni barka daga kan assalamu asraba Allah subhanahu wa ta'ala ka tama ngira tahta ra'ayati tajammu al-qiyadati ruhiyya. Aslama jekul barkale min malila nabi wele ko leader spiritual musulman di Mali tama ingera o bureau ka yamaru kono Mali tijani mabbe Mali kadiri mabbe ansaru be aslama fefembe Allah subhanahu wa ta'ala bato malko bon ansaka tasiraka
alhamdulillahi rabbil alamin kafara alkaraba sallallahu alaihi wasallam sodungo kanu nyonga ahlul baytu ka tomba ka nin belajele de farla nyonga ka jakulu barkalen kelenye o jakul de bi welan vela rabukana ko tajam al qiyadati ruhiyya nazara kana ko groupement de leader spirituel musulman di Mali tama ngera o jakulu ka bonye anaka yamaru kono wa tahta ri'ayati wa tahta ishraf al imamain al jalilain tama kera dina nyama baflaka bonye kono imam al majlis al a'la al islami bi Mali السلام بلجلي كان يما با الرجل الصالح السندد الهمام الشيخ الشريف عثمان مدن حيدرة أكبوني أنا كرامة كونو وإمام المجلس الأعلى الإسلامي بساحل العاج أن قروار السلام كما يما الرجل الصالح التود الشامخ الشيخ أبو بكر فوفانا قروار السلام بلجلي كما يما كبوني كونو حفظهم الله ونصرهما أنا الليل والنهار ما نصر دين الله أم الله سبحانه وتعالى ديلي نيجي قرب سنمان فلا الله سبحانه وتعالى كوكيش كوتانا على كودمة أي دوني من داو كنا على كودمة أدوني تليلا ما دام وبكا ستك مساك دين الدمة على كوكاك على كما السلام فلي بركة دا بدءا من أرباب القرى والمدن التي نزلنا بها amba damine dugu tikula asalama dugu sanuma munu nanjingina adugu kono anga tanka sigi konna na adugu misena adugu pmbaba amba dugu tiku foku wala jumanda ku barkada dugu munu ni asigibaw adafuna wa anzaluna manzila duyuf alkiram lillahi azza wa jal uyamina kangu doye wa yanjingi dinambaw jingi yorolla uyake ala dama de kama umake fenwere kama amba dugu tuku foku barkada tama temena dugu sanama mununve kuchala sikaso furu alhamdulillah daja zega jawala nampenge wangolo ferke koroko kachola bwake dalwa dokoyi gaywa an abidjan nindugu sanuma nununde tama temena nindugu nunde fe alhamdulillahi rabbil alamin ala sona sigi kera nindugu nunun famba de la kapma alislamu ye allah subhanahu wa ta'ala ka dine ka nayi folli barkata kera kera dugu tigu toala wal a'imma wa shuyukh zawaya wal muqaddimin ami folli kera kera dukuyi adina nyemoye alimami munu tega janga ngono kandeme anda kuna fasara ka sabati amu foku wala nyamanda ku barkada anye andara foli di shekhu munu moko zawiyawla andara nyeda mukadam mununga uka kalando ncela nu ye jigi sigi puma fwanyi ka furba jetta nu fwanyi anjigi chenyana ula amu foku wala nyamanda ku barkada wasair al asatiz wa duati an karamo ko fefe njera nanu yetta safu hoke ka mbolo di nyoma ka ngada nyongana ka duko nyini ufeka duko kenyonyi ambe folike yo barkada kurakura ya akelengele belajele ka fuye kuni che kuni baraji mabi fo yere ye ci ketuko nyumana alsalama ni ye fefe nga salama yala yaki yere kunye nga alhamdulillahi rabbil alamin assalamu ka nyon vo ka nyon barkada o bis salama o jidi nyuma kelila assalamu nyamawu anti an baraji asraba allah subhanahu wa ta'ala ka wa akhuzu kadhalika بالشكر الأنصار أنصارو كرنكرة تاما يناني فولي أن بركداي الذين قاموا على ساق الجد بتنظيم جميع أعمال هذه الرسالة رحلة الدعوية الإسلامية المالكية يعني تاما من ولي مليلا يا نانا ما نيمو كجي الحمد لله رب العالمين كان بوم ملكونا يا كان دا كرواري جمانا كان زكي أم أنصارو فوق ولي مندكو بركدا وجورا على نكرة جيكي كورو ujora al-islamiyya jigi koro tamani amako be fen fena ka organiser kanye ka wajulu sigi sigi tuko nyumana jango annana anvaw anangara mako ka chimi la se jango chika se tuko nyumana ansaru ujora la bara belejele la fokanda kanzeki andona dugo kona andona kutu seka anye kambe duma kata ku jole tu useka namu foku wala nyumando Allah subhanahu wa ta'ala bitikana
ansaru ani ce ani baraji asara be Allah subhanahu wa ta'ala ka awulla ka jo mana ba kafati abina itajammu'i leader bureau afarame nyonga ni salama jakulu mununyi ajekulu belebele ba belejele ansaru yu sedo a belejele sene sabara la ko jo abejo yoro la ka damene korwar frontière la foka anda kan zaki ani ce ani baraji asara be Allah subhanahu wa ta'ala ka wa ashkur kadhalika ahibbai wa talamiz abai khasatan ahla faduku misaki ka nyere kanunyon kundan galandin ka damene korwar donda la ka tase ayuwa abidjan kenda kan zaki kerengara yana fadugo kamuno na alay korwar ke usigiro ye o farlanga ne mbarayna o yandeme shu o yandeme tle o ala na kira deme ambe fadugo ka kerengara ni o foliye o sarabe Allah subhanahu wa ta'ala ka afal khitami folni barkada laba nashkuru jazila shukri hukumata sahil al-aj ambe korwar gouvernement fo ko nyumana ambu barkada o ka kewale nyumana asalamo abi wajibi yanga anye femi nyanyena korwari fama o fe angu fo ala ko barkada obi be alama obi be akirama ambu fo ko wali manda ko barkada fi ikramihim ad-duyufa anye dinam bonye minye korwari autorité o fe ambu fo ala wahtiramihim ad-dina anye dine bonye minye korwari autorité o fe ambu fo ala ko wali manda ko barkada akira Allah subhanahu wa ta'ala nyena kando korwari frontière la kanzi anda abidjan kanzi ki anse joro yorla baraji la siraka a police baraji ana gendarmerie baraji ana fefe njera sanga kunguruni ko nyanga papier o dele ka jerula nu ye leader to ye anga papier ka kozmu toye anga papier ka anya minyu fe o ye dine bunye ane dine kanude abele jele ya jirana ko ja awye délégation de min wuli la dine toala malila kananve korwari ya aywa abismillah ya anambe ku abebi teke jande ko ay dugo kanyi amma ko baka dugo wula uma sanu nyinanve uma wori nyinanve wo yamunye al salamé toala foko folino barka de ko ke korwari autorité wiye al salamé bele jele toala ami dugo kuye ala kanu sara kayra la tawallallahu jazaa'ana wa jazaakum kulla anda magara dugo toala anda magara aywa jamakulu toala amba fa bele jele Allah subhanahu wa ta'ala jele sara ne mbarayna kayra la waja'al al jannata mathwana amin ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala aljanna kan bele jele sikiroy ayuha al ikhwa balma assalamu ni folini barkada da kurnya flano temena قد صدر الوعد مني على الصنع نكون ليدوتا السلام فربا جما كليه قبل الارتحال ككون تاما وليلينيه أن الدروس إن شاء الله تعالى ستكون على حياة مالك وفقهه وأدلته من الكتاب والسنة وأن على الصنع كان تاما لاتك خير الله ودكرين يفلم من السلام وما تامينا وابنا كي أنغر مكو مالكم أنسي almami maliki ka nyinama yaka anaka dine famuya chokoka anaka dalu mina choko qur'anan hadisa la ngo wala dan no mina boli oka alhamdulillahi rabbil alamin kana al'amru bi'auni allah subhanahu wa ta'ala kama yuram ala sana ala yandeme laydu tale dafara ala sana an dakurnya flasoro ka fo salamu ye malku bon ansaka nyinama yaka wa hadhihi nubzatun minha na ala sona amina dakurnya flake ka salama wu nyeneje ko keka bisigi madda ce barka da korfa tamene ko assalamu intabihu liman aqulu wa'u sizangani aya haklu faranyonga ninye angara mako ka barduma na toy wallahi malkum an si fenga ala mimi seka lakali atabo fiu alma malika kalando ko ngalo tika ka dangara mako la ngara mako fenge mimi lakali wallahi chawtamena dum ko save ya mun ye sebenike ayo fe fada il maliki alma malika fusamandi ya la gafe kele kitabu kele na choko matse kana no ye sigiran ngele nyene ma yarabi nyene ka surunya o folilla apamba fa assalamu wiye imamu na waqod watuna assalamu alaikum mandeu anga manyema ananga la de yoro andeke be alaka jonga sanama min bolo ka senanya qur'ane famu yamma ka senanya alaka sallallahu alaihi wasallam ka sunna famu yamma o de ye maliku bon anasi
ayra to ko le maliku ye afato ko anasu bon maliki amoka to ko maliku bon abi amiri amoka yoro jaado no yatlo masama o to ko abu amiri jaddu ala sahabiyun jalilu alma maliki ma sabaye wa ma sabadendo alkarba sallallahu alaihi wasallam mandenya amma sabaya daye sahabaya ye alkara sama joro kiraya ye nyini ni to soro alma maliki ala ya deme ka yarka ma sabaye ka kem ma sabadenyi abwara alkara sama ka sahaba wala atlo masama no ye amoka yoro jado ye min to ko abu amiri o alkara sama janywani sahabiyun jalilu sahaba wala chabadodo shahida al-maghazi kullaha ma an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ay alkara sama ka jihadi nunu kele nunu aya beshire alkara ba kerefe khala badra fana kara badru ye darla kama amajwa badru kenaka wa huwa ahdu al-arba'ati alladhina tawallaw dafna uthman layla ala sona Allah sa talaka jarabi bolile islamiyaka usman ibn affan ka khalifa yadda ke tola no usman ibn affan sayyidu shuyara alaka jon zanuma munu nye shudibila munu nyu ne de sayema fitne manane chela ka usman ibn affan janaja taka da ukana kata Allah subhanahu wa ta'ala ka jonga sanuma sutura kata alaka sallallahu alaihi wasallam ka khalifa sutura kata islamu ka manyama sutura almam maliki tluma samay abu amir kumbe o mananina akuma ibado na dana ni ibado ko alaka jonyuma ngundo almam maliki imam darul hijra alaka basa sama ka hijra du no e madina ye o manyama do alimul madinati madina kawka doni badu alaka sama doni ba min kibaru foka kon atle bolinye no ye alaka baka mu'jiza ye mi matsaka ke nita nabi nyumanye almam maliki ye o doni baye walida bil madina malikum ansi bangina madina alaka ka hijra sambi kono do ansa zaba ya sura islamiyya kurado aya sura makoro akumani nunu nye mivuye al-islamiyya la oyaye aya sura tifo hijra sangeme keme fla keme nane atifo bakile niko abangina alaka ka hijra sambi kono no ansa zaba madina kono wa aisha biha almam maliki bal aywa balona madina wa tafaqaha ala ulamaiha akalana madina don baw defe hatta rasakha fa ala sana akwara donina akhadha an tasmi'ati shaykhi fa akthara ay doni mina karamogo ma kema konondo an kola wa ma afta alma maliki johoro bonya sir hake dola ami sigi fiu ka kuna foni di al-salamiyya dinana ama sigi ka kala ngaramogo ya amaka wajuli kelaye hatta shahida lahu 70 imaman annahu ahlu lidhalika fo doni kangara tigi doni ba kangara ma bi wolof langele ka sheria mine Allah subhanahu wa ta'ala nyekoro ko almam maliki siki ka kala ngaramogo ye kuna foni di alaka dine na ino ka kambi o kuma de la ala sona afarala dine kuna foni di bawka wa kataba bi yadihi 100,000 hadisi alma maliki kalmu mine ka shuddabala ka hadisa wa keme sebe alaka ka hadisa wala oni demse mina ni sigibi same dogo yafe dine aywa famun danya fe kebi kuma ka do nunu nyekena e munge ko be saka lakali am ala de dele ala ka hakili dinin dem sa jian numa ala ka sira jira nula wajalasa lidarsi wa huwa ibn 17 ama alma malgi sigira ka kala ngaramo ka mokal ala ka dinana ka shito sanda an wolovla ay sambi wolovla no koke asigile do ka mokal ala ka dinana alma malki la hirsahi ala ilmi wa amalihi aka doni kanuni doni barafe ayaka nyina maya bedi doni ma madina kono bolo ma shi dushi ma koni alma maliki ka duwi ni mako pembe maliku bon anasila kumba nyini si aywa doni shirombo ko pmafe ki kumba nyini kata soro abdullah ibn mas'ud ka sokoro ka kumel lazamu yende nate yiba soro kala bolo ni nyonja balo nate fa fatura ay na don woni ko mota kelenye wo mota sagaka kelenye an kelen yerata alaka dalila alaka kelenye mande amma alako kaka alaya kama alma maliki ka chesri fe pomena na sigra shi sandan wolo vlanka ma kala damene sarat halaqatuhu akbara min halaqati mashayikhihi aka kala yoro bonyana kala yoro jama fanga bonyana ka teme hala karamogo ka ayo kala yoro ka fi hayatihim yuru balone nyana Allah subhanahu wa ta'ala yokai wa kana talabatul ilmi yazdahimuna ala babihi alma malika kala yoro la
kalande ngume nyon koro alma maliki ka dala la akhaz al ilmi don nyinni koso min al aywa hadith wal fiqh wa ghayriha aywa hadisa don nyini baw fiqhu don nyini baw don shiya waraw kalam aywa nyini baw tafsiru don nyini baw arab kan don nyini baw kalande ngume nyon koro alma maliki ka dala kes de hami nasi ala babe sultani mo bi nyon koro fama ka dala choko mena ni kundara fama ka dala mo kwa dame nyona choko mena ni kundara alma maliki fana ka dala o choko do aywa Allah subhanahu baraka shiya min do aka kala yorolla لذلك خص يوما للقرآن ويوما للحديث ويوما للفقه وحل مجرى ومن نجمع فنبنينا مالكم أنا سكا na ya ye kwat saka kalande be kala nyon vet lekele ay do kere ko ke aywa qur'an to ala doyi ni mami mako be qur'an qira'atu ni atafsiru la ibna ka be odoma ay do kere ko ke hadisa to ala doyi ni mami mako be hadisa la ibna ka be odoma ay do kere ko ke fiqhu to ala doyi ni mami mako be fiqhu la ibna ka be odoma alma maliki ka alakra kanu fe hadisa bonye fa alma maliki yoro na kumina mo kala hadisa la pamba kala halaya be yelema aba farko ko ka sanunya kaddo vini nyumando ka jalam go nyuma meleke ka yara kun kasaja wanay hadisa la damene hadisa la kalle damene na matlat fewra do asekoro o de yato buneni do naka fini koro ka cishen tan woro ka to ka hadisa kelen la kalli ama alakra ka matike yado bi na fara ko tigi ko alakra ko ni samen danyete mama ngo tigi ka puma se ga bitlena jere bane doni tiku ko doni amba nyere nyine dama alaka nange kafire yana nga se alama jesele o hakema o wati de la madrasa de ombe shuka blani manyuma nununa ni islamé yere chie islamo ni islamé yere chie fembe fon numa chuko di alaka dinena al-salama ito nga malu alama ito nga malu alaka dine ma nyamuma ambi ala deli alaka ni famu nyuma di madrasa de umma alaka akili nyuma ndi amma alako kaka ala yakama alako ka alaka na sostu nge sana mbaraka kama ngera madina de ni makke misra ni makke shami ni ngera madina de alaka satama hijira la ka ba makka kana madina mina ka sandange ka mogo kala madina mina ni ngera yende nono de karamo ye mo mande to ye kalandum alaka akili nyuma ndi amma وقد أثنى العلماء والأئمة عليه دون شدبوا يه الممالك تنو ليس كثنائهم على غيره ويا تنو تشوكولا ما ورا تنو تي الله تعالى صنع فسر سفيان بن عيينة بشارة النبي صلى الله عليه وسلم هذه الأمة الأخيرة بعلم المدينة أنه مالك بن أنس أسمعت لك على كرب ما على كرب مندم وعلى كرب بالوني على كركو أكو يشكو أن يضرب الناس أكباد الإبل يطلبون العلم فلا يجدون علما أعلم من علم المدينة ni hadisa kena ma nyemeza watraka ala kirabama aye aywa hadisa invo ka doni ba do tle kofo ko madne ka doni ba bado ko atlela atle mo be koroni tle bi boli doni nyini ni kama je fandan nani kono boli la obe sangede o te doni ba ye unyana membe madne ka doni ba ni doni che odo Sufyan bona oyena ta ye hadisa don ba bay maganga ka hadisa don ba baw dodo Sufyan bona oyena ta nyini ngara المام مالك تللا ne hadisa in korola ko man huwa alimul madinati sofiyana ami nyi nga bi anjigi chekan ila ne hadisa domba be dugma ko lo sanve bi a chawdoy efe alimul madinati joni ako huwa malik bun anasi ko malik bun anasi dedo na danani ndama mai ba don ko atle donbo yo koloshi bla ay hadisa shidombo yo koloshi da alimami maliki o sisa ibi hakili sorodo dama ki karamo ko bolo minaka ala batu ko nyumana alhamdulillah rabbil alamin am ala del ala ka hakil nyumande amma ahmad ibn hanbali o yini pumay lakali aka masana du kono imam shafi'i ko halibi ka don ba ko tanu fi almami maliki kunga ako idza zukira alhadithu fa malikun najmu ako nani hadisa kofo ako almam maliki ye dolo de ani chawmanga ako wa idza zukira ulama ako nani don ba ko suma nani don ba ko fa ako fa malikun najma thaqibu almam maliki dolo mana de don ba to ni nyonje ni imam shafi'i nywana de puma chogoyi almam maliki ka ahmad ibn hanbali ko ako almam maliki ako imam fil hadith wal fiqh ako nyema do hadisa shidona matabo nyema do fiqh fana shidona matabo ahmad ibn hanbali kera almam maliki fe kase haka do ma fako ko idara ita rajula ako ni yeche woche
yatanaqasu qadra maliki ko be kuma al-imam maliki ka kadra nakashi fa'alam annahu mubtadi'u ko don ka fo ko tigi bidaya ma kore ko tasmana ma la kan shama wa qad athana alayhi al-bukhari al-imam bukhari al-imam maliki tanu fuka fa ya tanu akoni olu ka hadisa saga siraka ko in qila al-maliki nafara ko sabatara ko al-imam maliki ma an-nafi ko al-imam maliki karamo nafa uyafo ani ibn umar ko abdullah ibn umar ya lakali al-imam bukhari ko haza silsilatu zahabi kun yasanu jolo ko de ko an hadisa manga fo aywa don chaw ya faranyonga ko silsilatu zahabi ma maliki an-nafi an imam an-nasiki al-imam bukhari tleni al-imam maliki tlema be imam bukhari bangina al-imam maliki fatule santa ani duru nga ka jullul itimadi aya bolo da chemuno ngana ka kai hadisa chey o fambay al-imam maliki ka kalande woni kengar lena al-imam maliki ka kalande ma sababe abdullah ibn maslamata abdullah ibn yusufa ismail ibn abi uwaisi o al-imam maliki buranga de al-imam maliki de ma sabade soro de nga che saba ani de muso kele o de muso kele ndoko ko fatimata ayo de furu aka kalande ismail ibn abi uwaisi ma o de bukhari karamo koy o bi nango al-imam maliki ko o ba fo ko kaye ma kuma indabla ka bo andala ko ya fo ala ko akira ko bukhari ya fota subhanallah mi men voy bado ko ni dem saniye atasira ta ma ci ko don an ni nganaw de be ka puma anye be nganaw ka sabani de la sabani mba mbolo yogani na anil jadidi abangari ka bo kurawma ala ka hakili nyumandi amma ala ko kaka ala yakama watis taraka ndo ka ba ambi ladil kan ke ka korfa da che o se ko wa iya ahla madhhab maliki al-imam maliki kalandum mballa di ku ladile ko tamassako be hebe jiddan wa shahadi ato ngambolo chor anga mazhabula al-imam maliki ka tasira ato ngambolo chor yalla wa tafaqahu fiqahu aya chesri aka fiqhu kala aka fam ya ka shidon ka damna al-akhdar la ka ta shaykh lila yogani ko dunyan wa ukhra ala badon abakari bi an la haraka bo fin bela jalema fa innahu al-aslu kadamunga al-imam maliki mazhabu de lasliye wa sa'irul mazahib minhu furu' mazhabu to minna kabo ale de la qawli hadha zahirun lil uqala'i mbeka mivo ni mfumay haklitiku ajeme olu nyekoro zuhura shamsi lil iyani nafat le jeme chugo mina basaw alakra satama fatura in qata al wahyu bi ayu anil ardi bi wafati an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wahyu tigara ka bodu makolo kola ni alakra ka fatuli kumati bod ayu ka bakolo bi lolo vlana bile kanadu makolo kola basaw alakra fatura ka sura salame be madina damade aya sura misra madayele aya sura shami madayele aya sura kufa madayele opmana fara ko imam abu hanifa ta kumbe kufa ko don babado ibada ko madna ko de yakala na fara ko shafi'i ni ahmad ibn hanbal kumbe misra ko don babado ibada ko madna ko de yakala madna ko don ye ilmu al iyani de winye minyi ayo wasairul ulumi riwayatu wa akhbaru don to ye riwayo lakalilu ni kibar yawde insha Allah ta'ala ni mina bangi ayena ala shin ken yaddi amina jo al-imam maliki ka mazhabu ka minbaru sanveya ka dayela doni ni ala sonama bina don ka fo ko huwa al-imam nyemado wa sa'iru shuyukh talamizu karamo to ye kalande woni barakallahu li wa lakum fil qur'an al-azim wa fi hadith nabiyhi al-karim innahu huwa as-sami'u al-alim ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير لبشر الياسمي يلياتهر المصطفى من مندوري أطهر المنطار يزداد شوقي كلما أيان دراك بنيا ماما